cái alo mình là quá thì nè bọn nó Adobe Photoshop CC 2015 thế mà cho rồi edit cái này bây giờ page store thì trong nhà này cũng có lấy làm mà thì phải Shift F5 này bây giờ page của dùng ra là nó cái số giá bao nhiêu cho rồi thì mà thằng ta có bảo xin này đấy cái bao của bây giờ này xuyên nó thì mà edit page Shift F5 này lại để khám mà program cả là sự là gì vậy program cả nó program rồi là đi áp dụng nhau này ai program cả là mất cả rồi nó mới mất thay đổi được xem ok đã xem áp dụng nhau này là phải đó đó rồi tôi cũng này phải lại để anh ấy tham gia cái cái đó là của edit page là của nó background cả là áp dụng là ok này lại để đã áp dụng này phải rồi nó cái cái đó xem nó cũng cho nó đó edit page của đó đấy page của đó là khám mà program lên màu background lên màu cô chạy ra cả là này chứ số bao giờ đi dòng lên nè ok đó xem cô duy thà ra cả là này thì lại đâu nó ok nào theo tôi cũng à edit page cái này nó thì Adobe và Photoshop CC 2015 rồi mà share 3 version attachment content aware ဆိုတာတခုတိုးလာတယ် content aware အဲ content aware ကိုရွေးထားတယ်ရွေးထားပြီးတော့ okay နှိပ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီ content aware ဆိုတာဒီဘင်းနာသားလေးတွေကိုပေါ့နော်ဒီကနေပြီးတော့ဖြစ်နေတယ်ဘင်းနာသားလေးတွေကဒီအပေါက်ကိုနေတော့ဖာပေးသွားမယ်ဖြစ်တယ်နော်ဒီကဖုံးပေးသွားလိမ့်မယ်နော်โอเคနေလိုက်တဲ့အခါမှာဒီဖေးနာလေးကအုံးနေရဟာဒီအပေါင်းကိုနေပြီးပိတ်လိုက်တော့နော်အဲ့ဒီအဲ့ဒီသဘောမျိုးကိုတက်ရောက်တော့တယ်ကြည့်တဲ့ဆိုရင်တော့ဒီ edit page ဒီက content aware pattern ဆိုတာလေးရှိသေးတယ်နော်cancel လုပ်လိုက်ပါမယ် control z edit page pattern ဒီကိုတော့ကြည့်အောင် pattern မှာပြောဒီ pattern လေး okay နှိပ်လိုက်တယ် pattern နဲ့ပိတ်လိုက်တာပါနော်အဲ့ဒါကိုကဒီ pattern တိတန်းလုပ်ပြီးတော့လည်းပိတ်လို့ရသေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုလို့ရှိရင်ကကျွန်တော်တို့ဒီကောင်လေးကို pattern လုပ်ထားလို့ရတယ်ဥပမာဒီကောင်လေးကိုကျွန်တော်တို့ pattern အနေနဲ့နေပြီးတော့လုပ်ထားတယ်ဆိုရင်ဆိုပါတော့ edit ကနေပြီးတော့ page ကနေပြီးတော့ pattern အဲဒီမှာ pattern ဒီထည့်ဝင်တယ်ဒီမှာဝင်တယ် set pattern နဲ့နှလိုက်မယ် set pattern ဆိုပါတော့လို့ဆိုရင် desktop မှာပဲမှတ်လိုက်ပါမယ်desktop brick b r i c k brick pattern ဆိုပြီးတော့နော် pd pattern နော် save လုပ်လိုက်တယ်ခဲတာကိုဟောရယ် cancel ပြန်လုပ်လိုက်ပါမယ် brick pattern အရင်ဆုံး edit page အဲ့ဒါမရလို့ရှိရင် pattern ဒီနေရာမှာ define pattern တမ်းမှန် define pattern အရင်ဆုံး define pattern တမ်းမှန်လိုက်ပါမယ် define brush ရှိမယ် define pattern define pattern အမှာ brick လိုပဲနာမည်ပြန်လိုက်ပြီး alright ck brick နော် brick wall brick wall okay နေလိုက်တယ်လက်ဆန် brick wall pattern လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်သူတို့ edit page လက်ဆန် brick wall pattern ဒီမှာရောက်နေပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က set pattern လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ set pattern ဆိုတော့နှိပ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် desktop brick
ARI second big wall pattern ဆိုပြီးတော့ save လုပ်ပါမယ်ဒီကောင်လေးကိုokay ပြန်ဆင်းနှင်းလိုက်နော်ဒီနေရာလေးမှာ edit fill okay ဒါဆိုရင်အဲ့ pattern လေးကဝင်တော့ပြီပေါ့နော်ဒါဆိုရင် pattern နဲ့နေပြီးတော့ပိတ်တာပေါ့ pattern နဲ့နေပြီးတော့ပိတ်ထားတာပေါ့နော်ကြည့်တာ pattern နဲ့ brick wall pattern နဲ့နေပြီးတော့ပိတ်လိုက်တာအဲ့တိုင်းဆိုရင်တော့နည်းနည်းဟိုဖြစ်နေသေးတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တွေဒီကောင်ကို select မှတ်လိုက်တယ် select မှတ်ပြီးတော့တစ်ခါတည်း edit fill ကနေပြီးတော့ content aware ဆိုတာတခါလေးကျွန်တော်လုပ်လိုက်တာနဲ့ okay ဖြေလိုက်တာနဲ့တခါလေးသူကပိတ်တော့ပြီဒါဆိုရင် pattern နဲ့ထိတာထက်ဆိုင်တော့ပို့ပြီးတော့တင်းတော်ရယ်ပို့ပြီးတော့ကောင်းတော့ရယ်pattern နဲ့ထိနေမှဆိုရင်သူကထိတဲ့နေရာလေးတွေကိုမြင်နေရအောင်ပေါ့နော်ဒီတိုင်းဆိုရင်မသိတာတော့ဘယ်နာအပေါက်ရှိနေမှမသိတာတော့ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်တော့ခေးအကြောင်းကိုနားလည်လိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းပါတယ်အဲ့ဒါခေးနော်ကျွန်တော်လည်းတခုကကျွန်တော်တို့တွေအဲ့မှာဆိုရပါတော့ဒီကောင်လေးကို edit fill လုပ်လိုက်တယ်sorry ဒီနေရာမှာ inverse လုပ်ပါမယ် select မှတ်လိုက်တယ် select inverse လုပ်ပါမယ်အဲ့ဒါဒီကောင်ကနေပြီးအပြင်ကိုထွက်တော့မယ်နော် edit fill content aware okay အကုန်လုံး button ပေါက်တွေဖြစ်တော့တယ်နော်ကျဲတာကျန်သူကနော်သူbutton ပေါက်တွေဒီအပြင်ဘက်ကိုရောက်သွားတာပေါ့ဒီကောင်လေးကနော်ဒါပြောင်းပြင်လိုတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်တယ်ကျဲတာကျန်တော့နောက်ထပ် stroke အကြောင်းကိုလေ့လာမှာပေါ့နော် stroke လေ့လာဖို့အတွက် stroke ဒီဓာတ်ပုံလေးတစ်ပုံကိုကျွန်တော်တို့ရယ်okay okay strokeဓာတ်ပုံတစ်ပုံထည့်လိုက်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီပုံကို stroke ထည့်မယ် select မှတ်လိုက်တယ် edit stroke မှာမိမိတို့လိုချင်တဲ့အရွယ်ပမာဏကိုမိမိတို့လိုချင်တဲ့အရွယ်ပမာဏနဲ့ color ကိုရွေးပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့အဝါရောင်20လောက်ပေးပါမယ်20 pixel လောက်ပေးထားပါမယ်မုတ်ကတော့ normal ပဲထားလိုက်ပါမယ် inside center ဆိုတာအပြင်တစ်ဝက်အတွင်းတစ်ဝက် inside အတွင်းဘက်ပဲထည့်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ inside ကိုယူပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင် okay ကိုဖြည့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့သူနဲ့ live pattern stroke လေးတစ်ခုရသွားပြီဖြစ်ပါတယ်ကဲဒါတော့ stroke အကြောင်းကိုပြောပြတာဖြစ်ပါတယ် stroke နောက်ထပ်ကျွန်တော်တို့ဒီပုံမှာဆိုရင်အခု20 pixel ထားတယ်နောက်ပြီး normal ထားတယ်ပေါ့နော်ပြီးရင် difference to explore the file or software to linear band နော်အဲ့ကောင်လေးကို color လေးတစ်ခုလောက်ပြင်ချိန်မယ် okay နဲ့လိုက်တယ်ဒါဆိုရင်ဒီပုံမျိုးတစ်ခုရပါတော့ပေါ့နော်ကဲဒါတော့ stone နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောပြတာပေါ့နော်ပြန်နောက်ထပ်တစ်ခုကျွန်တော်တို့
Get the bone of war, or stroke question as well. The song to go. Papali, Bona. So the mark control cleaner. Control ya clear the shade charmer, control clear. The address to the Cologena Gala or Yera. Miko Yang, from who did down to it or singing on the time. And so, okay. There are all right. So, what that need, how do you know? The man didn't know what are the sign? No, no idea. A firm one. Leah Stang animal like Coluyada, no? And then Leah Stang. Imagine Adiniama. I think also got out a sign. The Pungo. Then I know a cheese low man. Now can the cuckoo timber, the Yavado, Gala, Lea, Gala Piment, or Dia best me. Get us who know the Pungo, Pound Light. Pound Light, come control in a Pound Yadro, the animal march down so without Pound Yane. Somehow. Leah, animal, the man, control is or a fire, much time. No? Get us in the go, stroke question, stroke comments, a day stroke. Oma, go Jada Gala or you man, and sorry, a day stroke, go Jada Gala or you man, giving an okay, okay, that's it. So, a quality went on. Get us in who? People more. Put a gallow. Get us in who? Don't people are. But so, man, that's how we all do. Need all the time. Get the car. Oh. Yeah. Get the bonnet, pump order, the machine there. Much visible as well. You all at this, the troll of man. Stroma, maybe no giant Gala, the cool, okay. I'm already near ma. This okay, let us know a go, Yama. So, let window I wanna. So, let us know. The point of all stroke question there. It doesn't have the chance of to go at the stroke question. Strokes are another lady put out, so look at the fire. So a few question, let's say out time. A few, okay, okay. That's not who the Congo, no, stroke what I provide. Now that tech. Gujiba man, master of question, okay. That's it. Dale, do I? So, load up on you. Do all the bounty down where do I? So, question is at the patrol, do all a few. Okay, maybe man. I don't know. The troll inside center, Tajiao center. Okay, that's another. They don't mean out one. They go on the Google, bomb it all, control in a bomb man. Bomb at the troll, looking at 50.
cái này anh ta lấy để mà số tuyển quên đi đâu tuyển mà cái đó thế đó thế nè thế giờ số giờ của nó này đi mình lột thì mà đấy ta đi chắc là lấy để trong chi này ok này ta đi chắc là nó mình ăn đâu và chiều ăn rồi thì mình nó số bao giờ đi chắc là lấy trong chi nào this số sinh nhật này cũng là trong chi mà nó sẽ ok sinh nhật này đó mà hoàn toàn là cái bài đấy ta sẽ trong ta trong người này nè edit face to trong ngõ nào lấy mình lột thì mà đấy anh nói mấy chữ thì mà đấy